Ini orang nggak mati ya? Dia orang nggak mati ya? Gak tahu kan, kadang tuh gue lihat dia kadang enggak anjing. Yuk, epak-epak ini ya, anak teman-teman Cak, udah clear nih, udah gue clearin nih ininya, tabibnya. Ayo. Tabibnya udah Ya gue tapi clearin. udah clear Gua cek tuh. ini ya? Ini aku jemput ya. Aman mbak, aman mbak, udah hati-hati mbak ya, tuh pakai Sorry, bos. Ya ampun, bos. Dikit sama siapa? Tadi pecah banget.